Nu ka dim nèle le nye aƒe me, ẽ? Nu ka wònye dim nèle? Mèle nu ƒo ge nama? Ben, mekpɔe be dzeƒem ko nèle. Nele be yeakpe akɔ kple ma? Efia be nèle kuwò dim. Nèsia? Mate ŋu ɖe gbe na nye dzɔla dometɔ ɖeka ale be woawu wò, gakea, me ɣeyiɣi nyuietɔe nye esia o. Nèka ɖe edzia? Ne nenema yea, nɔ gbesɔsɔ. Ewò kple wò dzɔla mawoa, nyemele vɔvɔ̃m na mi o. Nèsea? Mesusui be mekɔe. Nya ɖeka hã li medzi la gblɔe na wò. Wòe nye ame si wu nɔvinye. Nu ka? Ben, afi ka ye nèse nya sia le ye nènɔ gbɔgblɔm? Ne gaƒoƒoa dea, la nya afi si ye mese nya sia le. Eme kɔa? Gake mègavɔ̃ o, nɔ gbɔsɔsɔ nye ame dɔdɔwo gbɔna. Wò kple wò dzɔla mawoa, mienam gaƒoƒo vi aɖe ale be míagate ŋu do go o. Mitrɔ dzo yi. Le madidi mea, mesɔ gbe na aʋa ɖe sia ɖe. Nu ka ta nènɔ dziku kpɔm? Ale si mímekpã kple wò oa? Mègakpɔ dziku ɖe nya ma ta o. Míegale go do ge le madidi me. Nye ŋutɔ menya be dzɔla kpesue mienye nam. Alo nèbe nu ka? Ega xoxo si nenɔ nye kple wò dome va yia, medi be nàxee nam. Nèse nya si ke gblɔm mele na wòa? Ẽ? Azɔ gakamee nàtsɔ ga do ɖam. Ben, nu ɖe sia ɖe si wɔm nèle le viviti mea, nèsusui be nyemenya oa? Ye gblɔ ge nèlea? Menya nu ɖe sia ɖe si wɔm nèle. Mate ŋu aflu aye nam o. Ben, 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 nyemegale gɔme sem o loo. Ben. Nye ŋutɔ menya bena gawo le gbɔnye, gake ega ma edidi ta, ẽ, Ben se egɔme be. Matsɔe na wò gakea mate nye fifi lae o. Ɖe nèle susum be meŋlɔ bea? Ẽ, menya nyuie be egawo miliɔn ame eve kple afã le gbɔnye, ɖekoe nyemate ɖo game si ye matsɔe na wò. Nèbe yi mate ɖo game si ye nàtsɔ nye ga nama? Enyo, mehiã ga vevie. Si ye medzi la tsɔ wɔ dɔ ɖe kpata nèle to ɖoma? Dze agbagba maxɔ ganye le kɔsiɖa si negbɔna me. Ne le gbe metsɔ ga do ɖam oa, nànya be nèdze se me nam. Nu kawo hã nèsusu be yeate wɔ kplem? Azɔ ame sia ame ate ŋu dzo yi. Shit! Oh my god. So who's this guys? Let's go. Boss, leta ɖe nye sia. Ame kae tsɔe do ɖa? Boss, mi menya afi si ye leta sia tso. Ɖe ko wokɔ to agboa gɔme. Nèbe nu ka? Yakame, menya kae nye sia. Eɖe fia be mi le sebla me ɖe mía nu. Migaɖe afɔ. Xlẽ lɛta míase. Netsɔ, medi be magblɔ na wò be nàɖo tom nyuie. Ɖoɖo ɖe sia ɖe si wɔm nèlea, menyae. Nya sia nya si nèle dzi me na wòa, ele gbɔnye. Nye kple wò ye tɔ bizinɛsi sia gɔme. Xa ɖe wòakpla nuɖuɖua ta. Ye na be nèzi ŋɖe me. Nye medzila ƒo nu sɔgbɔ. Ega si nèxɔ le asinye ye míkɔ tɔ adzɔa gɔmea? Ye ko dim mele. Ema manɔmea, masrã mi kpɔ. Ame kae ŋlɔ lɛta? Tsɔ do ɖa makpɔ. Ame ka ye wònye ŋlɔ sekunɔnu sia do ɖam? Ame ka ƒomevi ye wònye? Mitrɔ yi vɛ kpɔ miaƒe dɔwo gbɔ. Don, aleke? Aleke nèƒe ɖo? Ẽ, Don, wòe nye ame si ƒomevi ŋlɔ nu sia do ɖa ma? Nuka, nuka ƒe nya gblɔm nèle? Nèbe nuka? Xɔ dze eme. Nuka be nya wònye gblɔm nèle nam? Mekpɔ lɛta aɖe le nye aƒe me eye nyemenya ame si ŋlɔ lɛta o. Nyemese egɔme o. Nàte ŋu asusuia? Ame si ŋlɔ lɛta na menya be ɖoɖo ɖe sia ɖe si le nye kple domea, ele yi gbɔ. Ame ka wòate ŋu anya ŋlɔ lɛta sia do ɖam? O, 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 o. Anye be Ben ye la wɔ ye ŋlɔ lɛta ma. Nèbe nu ka? Bena ele nɔ be nàdze eme. Wò ya dze eme nèsia? Na nye kple wò míakpɔ nya sia gbɔ. Dzika megatso o. Ɖe nèɖo to ma? Ŋ. Azɔa nu kae nèkpɔ be míate ŋu wɔ nɛ? Nu kae nèkpɔ be míate ŋu wɔ fifia? Nye medi be makpa kplii zi ɖeka. Nye tamesusue nye ma. Ne mate kpaŋkɔ nye business. Edo dziku nam ŋutɔ. Nye nyae ma. Don. Medi be nàɖo tom. Ame sesẽ ɖeka ye wònye, mate ŋu atso kufia nɛ nenema o. Nye hã ɖo dzɔlawo abe míawo ene. Ẽ, ya ta dze eme. Medi be mava ɖe gbɔ o. Ne míakpɔ ale si ye míate ŋu awɔ. Nèɖo to ma, ya ta mègatsi dzi o. Hm? Enyo. Na míadzo. Míele business vevi aɖe wɔ ge le tsɔ si gbɔna me. Mabia tso ame sia ame gbɔ be míakpa ŋkɔ business ma akraɖitɔe. Ame aɖeke megawɔ vodada alo bometsitsi ƒe naneke o. Meka nu si ye wònye o. Miwɔ miaƒe nutete ale be miatɔ nenye dziɖuɖu. Ame aɖeke megawɔ mistake o. Ame sia ame nenɔ ye ɖokui me ale be miate ŋu ɖu aʋa ma dzi. Mise nya si gblɔm melea? Ame aɖewo le didim be yewoakpe akɔ kple mí eye wosusui be yewoate ɖu mía dzi. Gake nye bena meka ɖe ɖokuinye dzi bena wo dometɔ aɖeke mate ŋu akpe akɔ kple mi o, eye woatɔ anye dziɖuɖu kpɔ gbeɖe o. Wole susui be nye ŋku ve siawo gbã. Maɖe fia wo be mele nu kpɔm. Ya ta ame aɖeke megaku avo o, mile esema? Mele gbesɔsɔ na aʋa ɖe sia ɖe. Mia ŋutɔ minya be agbavi kpesewo le mia sie. Ẽ, ya ta ame ɖeke megaku avo o. Meka ɖoɖo si wowɔ ɖe mía nu o. Ẽ, mía tɔ koe la nye dziɖuɖu. Eme le kɔkɔm nyuiea? Aʋatɔ dze egɔme tso gbea. Míatsi tre ɖe woa nu. Enyo boss. Gake me aʋa la dze egɔme. Ate nye kɔsiɖa si gbɔna me. Simba, nu ka ta nètsi dzodzoe? Wò kuxia nye ka? Bɔs, nɔvinye yɔm tsɔ si de megbe va yi eye wòna menya be mɔminye mele ame mele kɔkɔm o. Ya ta metsaka le ɖokuinye me. Medi be mayi mavɛ kpɔe ale si wole nɛ ɖo. Nya sia mate ŋu va eme o. Aleke nàte dzo le gbɔnye nenema ne nyemebia wò oa? Nàgblɔ nya sia nama? Enyo, mekpɔe. Nètsɔ nya sia nya nèwla ɖo mee. Ao, bɔs, me nenema ye o. Ɖekoe nye hã mele bu nu kpɔ. Nyemate tsɔe ɣla ɖo o ɖe. Azɔa nu ka wònye nèwɔ? Mawɔ nye nutete ale be woate ŋu de gbɔ le kɔƒe ma me. Ne nyemebia wò oa? Nyemanya be mɔmiwò dze dɔ le kɔƒe me o. Bɔs, nye ŋutɔ meɖoe be magblɔe na wò. Ẽ, bɔs. Ɖe koe medi be mabu enu kpɔ viɖe hafi mana wò nànya. Ẽ, bɔs, ya ta taflatse tsɔe ke. Tagbegblẽ na wòa? Taflatse. Mabia tso gbɔ be nàbu zi le ŋkunye me. Bu zi! Kaba ŋutɔ do go. Dzo yi. Nugoame ye nènye. Meka aʋa si ye wònyi oa, mele gbesɔsɔ be mate tsi eme ne manyi dziɖula. Ame siwo tsi tre ɖe mía ŋu ye wodi be wòagblẽ mía domea? Mele gbesɔsɔ be makpã ŋku wo katã. Kpe siawo aleke miawo mikpɔe ɖo? Womenya be yewode asi klo be mítom o. Ame kawo nye xevi be yeakpe akɔ kple mí? Meka nu si wòanye oa? Maɖe fia wo be enyo yɔ gestɔ gbãtɔ. Mm. Mia, mi le gbesɔsɔ ɖe woa nu, maɖi fia be menye botovi kpese. Ee tɔnyewo, ale si mi le nu ƒoma, ede dzidzɔ nam. Menya be ame kpesewo mienye, alo leke o. Enye mele vesi do ŋutɔ. Womekpɔ nya ame si menye o. Maɖe ɖokuinye afia wo. Mègavɔ̃, míele godogo ya koe. Ya ta nàxɔ dze eme. Wòe zɔ le amegã. Aleke o? Medo gbe le amegã. Taflatse ame kae mienye? Fofo, ye dɔm be matsɔe na wò. Xɔe le asinye. Taflatse amegã ɖee fo gafɔ nyuia? O, efɔ nyuie. Akpe na wò. Don, nèkpɔa, ame vevi aɖe ye nènye nam. Nu si nèwɔ nama, nyemenya ale si ye mada akpe na wò. Wòe nye nu sia nu le nye agbe me. Gakea, ɖe mɔ nam magblɔ nya sia na wò. Ɖoɖo ɖe sia ɖe si nele asinyea, ele nyanya me na wò. Mabia to gbɔ be nàdze eme bena menye ame ƒoasi ye wònye o. Vo le ɖokuiwò me eye mègadɔ wò dzɔlawo do ɖa gbɔ nye ŋutɔ makpɔ nya sia gbɔ. Ame sesẽ aɖe ye wònye. Ɛ̃, mese nye dzeƒenya gblɔm mele na wò bena menya yeƒe ɖoɖo ɖe sia ɖe si nele si fifi me. Nèsea, xɔ̃nye? Ele susum be yeate ŋu kpe mía dzi. Nèkpɔa, medi be nàɖe mɔ na nye ŋutɔ makpa ŋkɔe. Madɔ nye dzɔlawo do ɖa gbɔ eye aʋala la dze gɔme. Ale si ye nye kple wò míelia, ya ta meva ɖe gbɔwò be nàɖe asi aʋa sia nam elabe eva ŋkɔ na nye hã. Hmm. Amegã Dɔstiko, meɖo to nya siwo nègblɔ. Lɛta si ye woŋlɔ do ɖa ma, nyematsɔe ke kpɔ gbeɖe o. Ede ŋukpem ŋutɔ. Meɖo ɖa ɖe naɖe fiae. Nèɖo to ma. Medzi la kpakpli. Gake ale si ye nègblɔea? Medi be nàtu nane kple Ben. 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 Mega vɔ̃ na nya ma o. Eme koa? Nye ŋutɔ makpɔ nya sia gbɔ. Megavɔ̃ na Ben o. Nye mekpɔ le vɔvɔ̃m nɛ o. Wò ŋutɔ nàkpɔ nu si matu kple yakamevi ma. Nèle esema? Mègavɔ̃ ŋutɔ kura o. Nye ŋutɔ makpɔ nya sia gbɔ. Nye ŋutɔ menya ame si ƒe ŋkume ye wònye. Matu nu kplii wòanya be ame sesẽwo míenye. Hẽ, nèɖo to ma? Hmm. Enyo, enyo, mese gɔme. Nèsia? Adzɔ dzi nam be nawɔ dɔ sia. Wɔ wò nutete nate kpakpli. Enyo. Nèƒo nu nyuie. Nèkpɔ ame sia nyuiea? Ame sesẽ ɖeka ye wònye. Ekpe sẽ ŋutɔ. Yeƒe ŋkɔe tɔ Ben. Ame si kpɔm nèle ma, eɖo sevo si ke kɔ trɔna me nenye be nèwɔ mistake. Eɖo adzãvi kpesẽ aɖewo.